Takulandirani pano pa Amavuta YouTube channel ndipo nkhani zathu za msiku lero muli ndi ine Mike Thompson. Ndipo nkhani yathu yayikulu ndiyonena kuti monga tonse tikudziwa kunena kuti kucha kwa tsiku lero mtsogoleri wa dziko lino yemwe ndi Profesa Amavuta Mutharika wasankha nduna zake zitatu zoyambirira komanso maudindo ena akuluakulu mboma. Ena mwa maudindowa ndi monga a Enoch Chihana kukhala wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko lino kapena kuti second vice president. Ndipo dindo wina ndi wa Dr. Justin Saidi kukhala mlembi wamkulu wa boma ndipo wachiwiri wawo ndi a Stuart Ligomeka. Pomwe a Kiswero Dagamau awasankha kukhala mkulu wona za nyumba za boma ndipo president uyu wasankhanso a Richard Ruhanga ngati mkulu wa polisi mdziko lino. Achiwiri awo ndi a Sten Chaima ndi a Noelo Kaira. Pomwe Lieutenant General George Jafo ndi mkulu wona za nthambi ya asilikali mdziko lino ya MDF. Ndipo nduna zomwe azisankha padakali pano ndi a Alfred Gangata, George Chaponda komanso a Joseph Mwanamveka. Ndipo malingana ndi liwizi imeneyi ya maudindo angapo amene asankhidwa mdziko lino la Malawi ndi Profesa Amavuta Mutharika, anthu amene amalankhulirapo pa nkhani zosiyanasiyana ayamikira President Profesa Amavuta Mutharika kamba kunena kuti lilizi imene ayitulusa padakali pano ndi lilizi imene kuonesa kuti asankha mwanzeru. Ndipo polankhulapo expert kapena kuti kaswiripo nkhani ya za chitetezo mdziko lino amene ndi a Sherifu Kaisi ayamikira President a Profesa Amavuta Mutharika posankha usogoleri wina ku Malawi Police Service komanso Malawi Defense Force. Ndipo fotokoza kunena kuti kasankhidwe kamene asankha a Profesa Amavuta Mutharika ndikothandiza kamba kunena kuti kathandizira kuti dziko lino lipitirire kukhala lamphamvu ku nkhani ya chitetezo. Iwo afotokoza kunena kuti mzaka za mbuyo zapitazi department ya zachitetezo mbuyomo asogoleri ambiri akhala akuyisokoneza kamba kuti amalowesako ndale. Ndipo iwo afotokoza kunena kuti mausogolera angapo amene apitawa akhala akusankha ma department a zachitetezo ndi kuyika mwa anthu amene ali nawo pa ubale pa nkhani za ndale. Ndipo m'malo mwake izi zikukhala zosokoneza kamba kuti anthu amene akhala akugwiritsidwa ntchito ndi kusankhidwa mu maudindo amene akhala kuyimira ku zachitetezo akhala akuchita target komanso kulimbana ndi anthu amene ndi a opposition. Koma pamene Profesa Amavuta Mutharika asankha anthuwa ndipo anthuwa mukawafufuza muzapeza kuti ndi azigawo zingapo za dziko lino kotero sadasamire ku chigawo chimodzi cha dziko lino. Ndipo iwo adafotokoza kuti chinthu chimodzi chimene chakhala chophinja mdziko lino ndi nkhani ya zachitetezo kamba kunena kuti anthu andale akhala akulowerera gawo limeneli ndi kulisokoneza ndi kunena kuti department kapena kuti institution ya security yakhala ikulamulidwa ndi chipani cholamula ndi kupanga kuti anthu amene ali aosusa azichitidwa arrest kapena kumangidwa mamembala a zipani zosusa zimene ndi zosiyana ndi malamulo a dziko lino kamba kunena kuti democracy imakamba kuti zonse zimene zili mdziko lino ndi zoti zifikire aliyense popeza democracy ndi the government for the people to the people. So mmene anthu ena andale akhala kuyendesera ma department amenewa a security zakhala zikuoneka zokondera kamba kunena kuti kasankhidwe kawo kanali kunena kuti akusankha anthu ndi ganizo loti apezeko ma favors ndi cholinga chonena kuti mu nthawi imene iwo akhala angalankhule chilichonse chikhale chili kutheka kamba kuti anthu amene adawayikawo adawayikirapo ndi zolinga osati kuti atumikire amalamu. Choncho akaswiri olankhulirapo pa nkhani zachitetezo mdziko lino ayamikira ganizo komanso appointment imene Profesa Amavuta Mutharika ayichita. Ndipo akaisi adapitiriza kunena kuti Profesa Amavuta Mutharika kasankhidwe kake kakuyang'anira zinthu zingapo ndipo zinthu zimene Profesa Amavuta Mutharika ayang'anira ndi zinthu zowayenereza anthu amene asankhidwa. Ndipo iwo adafotokoza kuti magawo monga experience ndionena kuti anthu onse amene asankhidwa ku department ya police komanso Malawi Defense Force ndandiona kuti ali ndi experience pa nkhani ya zachitetezo komanso tikayang'anira ku nkhani ya professionalism kapena kuti masamba kapena amene adaphunzirira ntchito yawo akuyidziwa ndipo masamba amene ali nawo ndowayenereza monga pa ntchito imene iwo ali nawo. Ndipo choncho anena kuti izi zilimbikitsa kunena kuti dziko lino lichite reform ndi kukhala ndi reform ya tanthauzo imene ingabweretse kusintha komanso kubweretsa neutrality komanso kuchita uphold the constitutional obligations kapena kuti malamulo mdziko lino kuti akakhale akusatidwa kamba kunena kuti malo amene mumayenera kukhala anthu oyenera
oyenerawo ndimenenso Professor Afabira Mutharika achitira posankha kapena kuchita appoint anthu amene akuchita qualify ma positions amene iwo awasankha. Ndipo iwo mawu adafotokoza kuti malingana ndi kusankha kumene kwachitika kwatsopanuko ndizachidziwikire kunena kuti atsogoleri amene akhale akubwerapo pambali ponena kuti ndi Professor Afabira Mutharika, koma anthu ena onse aphunzirire kuchokera mu mistakes amene adachita achipani cha Malawi Congress Party. Ndicho linga kuti zochitika za msogolo zikakhale zobweresa zinthu zatsopano zimene ndi zabwino zokomera a Malawi. Choncho iwo afotokoza kunena kuti Professor Afabira Mutharika momwe akuteromu ndiye kuti akuchita restoring public trust kapena kuti akupanga kunena kuti anthu ochuluka akhale ndi chikhulupiriro pa iwo komanso kuchita kuyika confidence ku nkhani ya zachitetezo chimene pakati pasichinayende bwino monga mukugupusana tinene kuti mu nthawi yambuyomo mademo akhala asakuchitika, ndipo pamene munthu wavomereza ukachita mademo umakhala wavomereza kuti moyo wakonso utha kuyika pachiswe, utha kupita ndi kubwera kapena osabweranso wa moyo. Koma padakali pano akaisi amene ndi kaswiri pa nkhani ya zachitetezo ayamikira chisankho cha Professor Afabira Mutharika kunena kuti akasankhidwe kawo asankha moyenera kamba kunena kuti sadayang'anire mtundu chifukwa tikavuzukuta tizapeza kuti mu department imene magawo angapo muli anthu ochokera ku chigawo cha kumpoto, chigawo cha pakati komanso chigawo cha kumwera, ndipo onsewa ali maudindo akuluakulu. Mwanjira ina ndikuti racism pakasankhidwe pa anthu maudindo akuluakulu mboma sikanagwire ntchito. Kotero iwo achita mokomera amene malamulo amafotokozera kuti pasakhale kusalana komanso kuyang'anirana pansi kwa mitundu. Choncho Professor Afabira Mutharika ndimene asankhira, ndipo umonso ndi momwe akaswiri zokambapo kwa nkhani ya za security ndi momwe alankhulira, ndipo iwo agwiritsa ntchito kunena kuti mbuyomu amene akhala akusogolera dziko lino akhala akugwiritsa ntchito institution ya security kunena kuti ikhale gawo limodzi limene iwo ikakhale nkhwapa mawu ndi cholinga kuti chilichonse chimene angachichite chikakhale backed by the security institution, chifukwa chononso iwo they want to benefit kapena kuti afuna apindule pa zinthu za Malawi kupyolera mukuopseza. Kotero Professor Afabira Mutharika ayamikiridwa ndi chiganizo chawo chimene sadaonese kukondera kulikonse ndipo sadaonese kusankha muganizo la political benefits. Choncho tiyafunire zabwino Professor Afabira Mutharika amene akupitiriza monga takamba kale kunena kuti padakali pano asankha maunduna atatu amene anthu amene asankhidwa ndi monga Joseph Mwanamveka amene ndi Minister of Finance kapena kuti nduna iona zachuma mdziko lino la Malawi, komanso ndi George Chaponda amene iwo akuyang'ana nkhani za foreign affairs amene ali Minister of Foreign Affairs, komanso ndi amene ndi Alfred Gangata amene ndi Minister of State. Ndi padakali pano maudindo amene aunduna amene asankhidwa ndi amene kuphatikiziraponso magawo akuluakulu amene ndi maudindo akuluakulu mdziko lino monga taona ku defense komanso ku police service kumene asankhanso anthu akuluakulu oyang'anira kumeneko asopano kupyolera kubweranso kwa administration ina imene ndi ya DPP. Choncho okundilomvera apa ndipo mapeto pa video yomwe tinakukonzerani mu nthawi ino, ndipo ngati mwayikonda video chita like komanso subscribe kuti tithenso kupasirani na ma videos amene tikukonzerani pano pa Amavuta YouTube channel. Bye.